Azul, akken nwulef, tikkelt ar tayeḍ, nsawi-d akkagi tamacahut neɣ taqsiṭ i d-ttarun di internet, nsemma-yas histoire utile lue sur internet. Bɣiɣ ass-akini ad wen-id-awiɣ yiwet teqsiṭ yesɛan lmeɛna, ḥkan-tt-id, wwin-tt-id ass-akini di internet. Bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ s teqbaylit, uran-tt-id s trumit. Nekkini ad wen-tt-id-awiɣ s teqbaylit, lfayda-s yiwet, c'est universel, leḥwayeǧ-akini, tiqsiḍin am tikini. Ihi akka d yiwen ilemẓi i irefden deg ufus-is, yewwi un violon, un violon d agiṭar-nni ad txeddmeḍ akkagi, ur t-nessexdam ara aṭas nekkni i tmurt n Leqbayel, mais timura nniḍen s winna i s-ixeddmen lmuziga aṭas. Donc yewwi un violon, xedmen lḥaqiqa, c'est une expérience i xedmen di Marikan, i les États-Unis, anda yerza ɣer yiwen umkan akka di lmétro, une station de métro, yeṭṭef amkan dinna, yekkat lmuziga. Yekkat lmuziga azal n 45 dqayeq, yekkat lmuziga, yettawi-d imerṣunen, des morceaux de musique, imerṣunen n lmuziga lɛali, imdanen ttɛeddayen. Kra yeqqim akken i 45 dqayeq, ulac wi yerran ddehn, drus n wid i yerran ddehn-nsen ɣer wayen i d-yettawi di lmuziga, ḥebsen-d, ḥkan-d, nnan-d, ḥebsen-d azal n sebɛa yemdanen, qqimen akka smeḥsisen-as, wiyiḍ ttɛeddayen, twalin akkenni, ad s-ḍeggren ciṭuḥ n yedrimen akkagi ɣer yiwet tbewwaṭ, ad wten ad ɛeddin, ur ttnezzihen ara, mi akka, mi ara twalin akkenni, solidarité, c'est un artiste, ttḍeggren-as ciṭuḥ n yedrimen. Nek, 45, 42 dqayeq, surfet-iyi, ketben-d 42 dqayeq, ha-t-ah d acu i d-yellan. Yenna-d, di teqsiṭ-nni, ḥkan-d, nnan-d, et pourtant, ilemẓi-nni mačči d ilemẓi n menwala. C'est un grand artiste, ur d-iban ara kan i lɣaci, ur rran ara ddehn-nsen ɣur-s, d yiwen, c'est un grand artiste. Ussan-nni kan, yexdem yiwet n tmeɣra n lmuziga, anda bac ad tkecmeḍ, ad d-twaliḍ tameɣra-nni, ad txellṣeḍ 100 les dollars, 100 dollars, bac ad tkecmeḍ, ad tt-id-twaliḍ. Nnan-ak, ayen atni, la guitare-nni, violon-nni i s-yetturar akkenni, yenna-yak, winna kan yeswa 3 imelyan ticcert 5, 3 millions 500, i yeswa le violon-nni. Nnan-ak wakini qqaren-as Joshua Bell, meɛruf belli yetturar lmuziga di Marikan. D acu i d lmeɛna-s teqsiṭ-akini? Lmeɛna-s bnadem tiswiɛin xas yesɛa lqima lɛali, ma yeɣli-d deg umkan mačči d win i t-iwulmen, ur d-yettbin ara. Akka i tḍerru aṭas i yemdanen, i warrac-nneɣ, i teqcicin-nneɣ, tiswiɛin akken yebɣu yesɛa lqima, anda nniḍen ad yesɛu lqima d tameqqrant, meɛna yezmer ad d-yeɣli deg umkan anda ur ttarran ara lwelha ɣur-s, ur s-ttaken ara lqima-s, u lɣaci ur ttarran ara lmend ɣur-s. Donc, voilà, yeɛni bnadem, llan imekwan anda ad d-tbin lqima-s d tameqqrant, llan imekwan anda ur d-yettbin ara, axaṭer amkan-nni mačči d winna i s-iwulmen. D taki d taqsiṭ i bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.